Ysgol Caerdydd. Yn eistedd perfformio heno fydd Adran Heddlas.
bwysig yn ddiweddar wedi bod yn trin a thrafod materion sy'n ymwneud â iechyd meddwl. A phleser ydi cyhoeddi y bydd y casgliad heno yn mynd tuag at elusa banc bwyd Ynys Môn. Mae'r elusa yn gwneud gwaith arbennig y Môn gan sicrhau bwyd i'r rhai sydd ei angen. Dwi'n siŵr bod mwyafrif ohonom ni, os nad pawb yn adnabod rhywun sydd wedi, neu sydd yn dioddef broblem iechyd meddwl. Dwi'n mynd i ofyn i chi gyd, chi yn syml, siaradwch gyda nhw. Holwch os ydy popeth yn iawn, a byddwch yna i'w cefnogi. Mae paned a sgwrs weithiau yn gallu golygu lot fawr i rhywun sy'n dioddef.